özgöçe belgiledi. 8 Mart günü karasan göçede güldördü götürüp alışkan, barın bülbülü kutuklaşkan, güldü beri kucakta öp kutuklap gelip atkan. Hazır emez, murda oşondoy bolчу. Hazır андай emez, bari 8 Mart günü karasan telefon götürüp algan, bardı telefon. Jalko olup kalganda jalko şu. Звонок кылып, майрамың кут болсун деп, куттуктап койгондон зери кете. WhatsApp деген bir балеке чыккан. Ошондон мынча 3 күндүн сүрөт бар, ошону жөнөтүп коет аркага. Анда алдында жазуусу менен майрамың менен жазуусу менен жөнөтүп коет аркага. Десе анысы кандай? Анысы мындан өткөн Кудай алган бир жалко. Анысы рахмат деп айтпастан мунун сүрөт жөнөтүп коет анысы менен. Dese berkins eşlersemizde жазгандан эрини анысы мындай жөнөтүп коет. Ошон үчүн аял затына өзгөчө. Кийимдер дагы аял затына көп. Карына өрөбүз эркектер. Эмнеге аялдардын көйүнө көп, эркектердики аз. Действительно аялдыкы көп, толтура. Шифонердин ичи толла силердики. Биздики ичине батпайт эркектики. Кайер илинет? Şifanlerin eşiğin dilini bırak, niye ergen lan dayı? Şimdi ölüp keteyim, cay kısmı lip boy toyga varganda erkekti karan, beşer erkekin göğünün jelgesinde ton koyup kötörülüp jürüyordu o şehir. Şimdi 1 saat mesela yani eşikке turuyor, jelge çıkıp etken olandı, kötörülüp etken. Ayal zatına emne sebepten göğüne köp. Sebebi jaraşat. Kanday giyse jaraşat. Kızıl giysenger de jaraşat. Ak giysenger de jaraşat, sarı giysenger de jaraşat, jaşıl giysenger de jaraşat, uzun giysenger de jaraşat, kısa giysenger de jaraşat. Nereden giysenger de jaraşat? Nereden giysenger de jaraşat? Sen öderaktan giysenger de jaraşat. Keç ayıp olsam nerede bir aksakal oturanırken balam dağı deyip. Nereden giyse var şey. Oşum ayallar sizler giybey koysanlar da jaraşa veresizlerken bunaka. Giybey koysa jaraşar. Giybey koygandan jaraşkan ötkenden muzeyde gördüңөр kanday jaraştı. Muzeyde, Bişkekte. Ekiciňiz giybey çıkıp alışkan. Basıp durat muzeyde. Как будто şubaçan jürgende jürüşet. Jay basıp. Jay basat. Şu Bişkek'te muzeyge murda adam köp girçimez. Hazır. Barsan muzeydin tegereğinde adam batmaydı.